Juju patturu turu bekkunore. Te mor ecche ei video gan olode Sontu Larmare ekkan tar hino ar jogonno rajnitir policy adorshor proti uttor dibette. Siyan hi? Sontu Larma tar khomota, tar adhipotto tige ragebattei te ekkan rajniti adorsho follow gore. Siyan olode tar neta kormigunore dinedi, tar somorthokkunore dinedi, tar bipokko dol, bhinno mot, somalochok, ar jara mane kichu ekkan guribatte chesta goron ba jara hoda hobar chesta goron, jara mot prokash goron sadin bhabe, sigunore choritro horon guri dena, somajot image harap guri dena. Sei dore somajor manuchchune ei jabot durinei Sontu Larmar onnay obichar, tar dictator, ortat soirachari sason bebostagan mani ettonde, baddode manode. Ekmatro siyenor karon olode henostar sikarottun bajibattei ama Parbotto Chottogramo manuchchunor totha bohir bisso manuchchuno idu probasigun soho ei sok teneyo no degon dokke gurinei, ar mu teneyo hoda hoi no parede dokken gurinei, han teneyo no sunette dokke gurinei, tade baddo oi pande. Sontu Larmar se hino rajnitir sikar mui nijeyo. Jemon mui bele Sabar Bono Biharottun dan baksu sur gurinei Canada-t de ecchong. Serbo baccho mok loyong, sur gocchong, daget gocchong, sontarasi, UPDF, hoto milere doka diyong, kuti kuti tenga mari ecchong, lokko lokko tenga marinei Canada-t de ecchong. Te mui olunge chur, batpar, protarok. Somajot emon bhabe mane Sontu Larma tar neta kormigunore dinedi, tar somorthokkunore dinedi more tuli docche, somajot tuli docche. Ja mo dokke harap manuj pittimir moddhe nei ar. Mane mo dokke jogonno bekti nei de ar. Te jaok, siyeni do mui hade uttung, mui siyeni ar care no gorong ar. Kintu dukker bishoy olode somajot iyeni kintu probab pore. Sadharon jara mo dokke jara strong mentality noi, sigune kintu okkore bangi poron. Sei karone manuj somajot aaj nichup, olor guri theye baddo. Te ikkunu mui je bishoyan hobar sang, Sontu Larmar charitrik boishisto hi? Te je manuchunore enekke guri mane character certificate de, omuge edekke, somuge edekke, ta manuchunore dinei di ai. Te Sontu Larmar certificate-an hedekke? Tar biodata hottoman dol? Ba Sontu Larmar tar charitrik boishistor gunaboli hi? Ami do jehetu dirghodin dhurinei Sontu Larmar rajniti, tar bektigoto hi nang hoide, porichoy ba tar rajnitik dirgho somoy ninei ami alochona somalochona guri ejir. Te ami jototuk hobor pelong, Sontu Larmar charitrik boishisto tar certificate hedekke, mui hong ebara. Sontu Larma emon ekko jogonno bekti, te tar jibonan porokiya loi, ei je rongo tamaja loi, harap choritro loi, ei durdosat bhugitte ami Parbotto Chottogramo manuchchune. Sontu Larma je etokko harap manuj, tar ei harap choritrogan loi Parbotto Chottogramo manuchchune bhugodon de. Karon amar dokke ekko samanno bektiye hono kichu doj gorile, oporad gorile, bhul guri thele, sini loi hissu somajot effect no pore. Kintu somajot jekke bego dangor netabo, bego hottabo jokkene hi nang hoide doj gore, oporad gore, oniti loi sole, sekke hintu puro jattottun sei phol bhog gora pore. Sei Sontu Larmar jogonno choritror karone ama Parbotto Chottogramo manuchchune ecche hi nang hoide ei durdosat moddhe poritte. Sontu Larma, tumi hobor po, Sontu Larma 1975 salot tar mok pelenei hi nang hoide onyo mile loi hi nang hoide porokiya gottegoi, bebichar gottegoi dorat purinei Parbotto Chottogramor je JSS-or rajnitir policy, Bharodor policy pass oi jiyegoi. Hobor po tumi? Tar pore aro hi? Sontu Larma je ekko hi nang hoide por pagol, eh? Siyen do tar nije ta mukko sakki diye, eh? Sontu Larma je tar sorkaro tenga loi, jonogono tenga loi, sadabaji tenga loi, Dhaka sohorot hotelot hon hon mile loi gum jai oi, hon hon milere tenga degoi, tar iye Ramatte ta mukko samne, Sipra Dewanor samne je hi nang hoide onnanno mile loi manjo mukko je por pagol gore, aja gore, gum jai. He, sini do bekkani somajor moddhe poriskar. He, Sontu Larma je hi nang hoide tar sodor sali jire hi nang hoide po bajei di. Sen do Sontu Larma ta jameiye sakki dede. Te ikko manche sali jire po bajei di pare. Sali ji honna de? Sali ji mane hi nijor ji dokke. Nije je manuccho nijor sali jibore po bajei di pare, sibe hi manuj olebo? Nijor jibore je po bajei di pare? He? Se do posuye paron de ekmatro. Sen do posur akriti siyen, se do posur moddhe sombhob pe siyen, posur khetre sombhob pe siyen. Ikko manjor moddhe ikko salir jire, nijor ji boyosi jire hi nang hoide po bajei dena siyen ikko manjor moddhe, ikko munucchoror moddhe sombhob. Kintu sen Sontu Larmar moddhe sombhob oyede. Mui iyen mije hoda no hongor, iyen Sontu Larmar jameiye sakki dede. Iyen Sontu Larmar jameiye sakki dede. Mui nangan no hongor sibe hon jamei ta. Tar poreyo ei je manuchunore je chor batpar hi nang hoide dok baj protarok, ei hi nang hoide tenga mari heye omuk somuk je certificate de Sontu Larma, ta manuchunore dinei de. Sontu Larma je dirgho ei 30 bojor dhurinei, tin dosok dhurinei hi nang hoide ancholik porisodo khomotat thenei, sorkaror odinot ekko montri khomotat thenei de koti, prottek bojor hajar hajar koti tenga je mari har. Ei jonogono tenga sadabaji guri guri mari har. Hoto hi nang hoide Parbotto Chottogramot 3 bojor dhuri je griho juddo, bhatritto songhat chaleye ejer. Hoto manuj marilo, hajar hajar manuj marilo, hotta gurilo, khum gurilo, hoirani gurilo. Se jobab pani honna dibo? He? Toile Sontu Larma harap na ami besi harap pe? He? Se jobab honna dibo? Se itihas honna ligibo? Sontu Larmar neta kormigune se jobab honna ligibo? Se jobab honna dibo? Tumi hobor po tomar netabor choritro hi? Tumi hobor po? Tumi hobor no pele Sipra Dewanottun Sontu Larma mokkottun jeinei je bijor goro bojo. He, je somosto milegun hi nang hoide dorson gora heyon, rape gora heyon Sontu Larmattun, sigunottun bijor goro bojo. He, Panchurittun je ikko milere hi nang hoide rape gurinei hi nang hoide attohotta gora baji diye, se jobab honna dibo? He? Sontu Larma je hi nang hoide tar jonogonor tenga attosat gurinei hi nang hoide tenga dinedi, saguri dinedi hi nang hoide dhormotto ji nam dinedi, dhormotto ji porichoy dinedi je milegun doi porokiya gore, rape gore, dhorson gore, se jobab honna dibo? He? Ami iyeni mije hoda hotte, mui iyeni ekka mije de no hong. Proman sapekke hoda hotte. He, amattun prochar age. He, Sontu Larma je te ancholik porisodo bajedo tenga, jonogono sadar tenga je ei bidejot ta ji nadin pudin jamei idu je pasar gorede, se sakki to amattun age do. Ami hobor pei do, se jobab honna dibo? Are Sontu Larmar neta kormigun tumi jigun moror hi nang hoide ta hoda suninei, tomar hono faide no otte. Tumi je manuccho loi hi nang, je manuccho hoda loi tumi je tomar jogonno policy dharon goro, jogonno hamani goro, se manuccho jogonno de, se manucchoi harap pe. Ei se manucchor karone hi nang hoide ami ei amar Parbotto Chottogramor ei sogol durdosa de. Iyen ekka tumi babi seyo.